Ngibingelele kuwe mlaleli, ngiyethemba ukuthi uyaphila-ke. Mina ngisacela kuwe-ke laphana-ke ukuthi-ke uma ngabe usamusha-ke kulo-ke leli khasi-ke leli-ke wenze okulungile-ke laphana-ke ungixhase-ke ucindezeleke ibhathini u-subscribe nje akubizi mali kumahhala nje awukhishwa nesenti-ke elimnyama-ke leli-ke khona uzokwazi phela ukuthi-ke uthole nezinye-ke iy'ndaba-ke ezintsha-ke nje engizoloke ngiy'faka-ke kulo-ke leli khasi-ke leli-ke kusukela-ke manje-ke. Kuningi futhi lezi ndaba ongakwenza njengamanje ukuthi-ke ungabe-ke ucindezela-ke ibhathini u-subscribe njengamanje-ke. Udaba akulethele lona-ke namhlanje-ke laphana-ke inkulumo-ke kababa-ke uJacob Zuma-ke laphana-ke umongameli-ke we-MK-ke ayethule-ke izolo-ke laphana-ke ngenkathi-ke ehambile-ke eye kumngcwabo wamalunga-ke e-MK-ke laphana-ke abedlulile-ke emhlabeni-ke engozini-ke yemoto. UJacob Zuma kube sethumela-ke isicelo-ke laphana-ke kodwa-ke angifuni-ke mina ukuthi wezwa ngami-ke kuphela-ke nje into enzenza nje ngidlala-ke ividiyo yakhe-ke uzizwele wena ukuthi-ke uthini-ke. Mina ngisengicela ukuba phansi usizwele-ke le video le ngene kuma-comment section-ke ufike ubhale ushiye uvo lwakho ukuthi wena-ke ucabangani-ke ngalo-ke lolu daba lolu-ke bese ucinisa nebhathini nje u-subscribe nje akubizi imali kumahhala nje kusho nesenti-ke elimnyama-ke leli-ke khona ukwazi phela ukuthi-ke uthole nezinye-ke iy'ndaba-ke ezintsha ngizobe ngiy'faka-ke kulo-ke leli khasi-ke leli-ke kusukela-ke manje nayo-ke le video-ke awuyithokozeli. Kodwa sizokhuleliswa. Sizohluka kanjani kulo muntu osaguga kakhulu enihlale nimbize? Khona umuntu enihlale nimbize la kuthiwa uyahlupha. Owasihlupha sonke saze saphuma ngesaka. Kodwa kangiphumanga mina ngikhona lapha ngaphakathi. Hhayi nomsebenzi omkhulu engisazowenza lapha. Ngoba ngilungisizwe angifuni ukuphoxa okhokho aba-form organization for very very good reasons. Yoniwa abantu bese sicabanga ukuthi yoniwe okhokho yenwa abantu. So deala nabo lesikhathi salabo siyeza. Okwamanje sisalungisa into eyonakele. Khululizwe. Saphumelela njenganje saqeda sathi ngiyasaliphatha. Sizobaqoqa. Bozobaqoqa lapha. Kodwa ke indaba endala leyo. Ngiyacela ama-comrade ami. Ngiyacela nitshene nabanye asihlonipheni izwe lakithi, sihloniphe abantu bakithi, sihloniphane nathi.